Diálogu Prezidente Ramos Horta ho Povu. Oradór prinsipál Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Iha diálogu, Xefe Estadu sei aprezenta perspetiva kona-ba fraternidade umana, no rona mós preokupasaun husi autoridade munisipál no komunidade sira. Inisiativa ne'e nu'udar programa ida husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP. Servisu hamutuk ho Unidade Fraternidade Umana iha Palásiu Prezidensiál no autoridade RAEOA, ho objetivu atu habelar informasaun kona-ba fraternidade umana. Fraternidade umana nu'udar valór importante atu promove solidariedade, respeitu mútua no konvivénsia armoniza iha sosiedade. Programa ne'e sei hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, no sei transmite direta liuhusi plataforma Facebook no YouTube Tatoli IP.